Дальше. Активность, активность, бороться. Синяя активность. Синий потише. Красная активность. Контакт. Пальцы. Синий пассив. За, дээшэнь, дээшэнь, жамаа, за. Жамаа, жамаа.